Hello Sophie ulenaute hozo se na bon chawin kahin lem kirvin dunia hin vannoya thilkidang sagi ho thu new cha na sayo hitin seven wonders of the world dia ki he the great wall of China, Petra of Jordan, Christ the Redeemer, Machu Picchu, Chichen Itza, Colosseum le Taj Mahal ho he hi seven wonders of the world list la hin Great Pyramid of Giza jong hi azaw thai na hi seven wonders ho la hin Tuni hin thum ina say diwa hi chima sanga chun ka channel subscribe bol nai lohon lung se ten subscribe ni hin bol pi divin kan team kin ina he hi pyramid hi tuni chana hin koi hon iti asi muham ti hi he do henai pun a hin la ta sandan za chum chum sim sen laomin hi hol ajun hi Egypt gama pyramid hi alien hon asim o hedem ti hi ta san na len ta aumin hi tu hin seven wonders of the world hola a the Great Wall of China hi iti kisima iti hong ki parham ti neu cha na saiwite China him khang thu sima dinga ana khang to masa loi zonga hevin Chinese mi masa ho chu chi na thip na an hau un thil tha tha ana pu do un tua mun tin legam tina I ha man penu le kha zong hi China te hin a hin sim do masat penu hi chu kiu hi lo a me lo zong ama ho hin sim do masat pen a hi ki ni na hi Jong le vanoya mihim khut su'a kisim thil sau pian jong a hin sim do panun na hi The Great Wall of China hi 21,000 km a sau zo in khupi zaliwal a ho pa in China gam salam kaile alailung azot pa hi hi Great Wall of China hi 8 to 5 BC laya kun anaki sapan hi ta dingin akisei na hi hi phat laya cho China hi gam neu cha cha a anaki hom khen a ama ho ka ajong galle tul ana jing a hi hiji achu agama gama vaipu ho chun ama gampu na sung ben bit theina dinga hichi bang sang ta ho hi ana sim o hi 3rd century BC laya Queen dynasty vaipu laya hin hichi bang sang ta asim ho chu sim phat a sim sau beding a hin gung tawin a sa phabeble atha asa ho chu a hin zo mat pan taw na he a hin la tu khanga e hon I hiet o amin thang mun lai ho hi Ming dynasty phat laya hung ki sim pan be hi hi chu 14th century lai ahung hitan ama sa pendinga a hin sa phat wa kon kum sang le ja sagi zo lang pe ti na hitai hi kulbang thumla a khat tabang le a hlo jep na ho zo se hi hi phat laya Mongol ki ti tribe ho akun ki ven do theina dinga ana simu a hi pen in hi Great Wall ki sa na a thil ki mang ho hi ipp hi ding ham a bon chan koiman hezo tapun a hinla amun dungzui a athil man danu jong akibang pun hi mun abang bang chu leile thing Halloween asimovin atamzo piwang hi marble brick le ingredient chom chom amanwa asimu a hi in tu chanin jong ading jing theina lain a hi hi sung aman ho tu cha dile kaimat nadinga amanu hi tu laya kimang simen ho hi a hi pun chang hla bangin aman chetni na hi hi Ming dynasty phat laya hung ki pudo ahin simen banga hloin waterproof zong ahin tuin achap zong le imati loading tina hi ji achu aka adung zong hampa lobung ki do theilo hi Ming dynasty khanga ki sim ho chu guladai izat athuwa ling aki howang in tu ni chanin ading zo na lai na hi bang sang ta le lin ta hin sa do ding ki ti hi thil nom wang helo ding a hi tu lai banga machine za jong lo lai a hi ji chun mole thanga song lin ta ho a hin tho khom mai diu jong chu lungdon khop set a hi tai mihim khut mai maya ha asata a ki sim a hi ji chun hi kulbang sa na hin mihim tampi ta sa hla asam gilkil dang cha ji in thina ana to win hi mihim hizat chat athi e tiwang akisei theipun a hin la tu khanga khulgil na nei ho akon report ki mudanin Great Wall sa na hin mihim 400,000 valin thina ana to ina hi Great Wall hin simdo na tang ho gunchu na zalin tuni hin van noi mun chom choma konin kum khat sunga mihim 10 million val visitor zawin a hi a hin la khununga boina jong hung hi theilam pi kin ina hi tuni chana hi bang ading jing na lai ho hi tu lai khang man cha ho kimanga kisim pha atam zo ai tai akul bang thlung ke hi hoita ki ve sui jing hi lo ai tai akul bang thumla a khatta bang hi asigam a hitan akinai pi khumi hon asu siet wa ala amanguto visitor atamwal je ajong akisu si atam ta na hi
Hechi Great War of China hi Lasunga kunin jong akimu pha e kiti hi ama sapena 1930 kumachun ahung ki seiging panin hi ahin la hi chiwang chu ta san the hi pui aji chu hechi pha laya chu Lasung ti ta lowa wantham zol a jong koimacha chi khanai lo hi Lasunga lut masapen Neil Armstrong jong tam ta ve hechi Great Wall of China thu hi adong jingun ahin la tuikul tuipi mul thang ho ti lo mihim khuna kisim Lasunga kunin mu thei I macha ampui ti hi anadon but jing na khat he abana dingin vanoya thilkidang sagi hola a khat kum zakhat walam mudo lowa don lowa anaki koi Peru gama Machu Picchu hi ahi sea level akun 2400 meter asang Andes mountain Peru a Machu Picchu hi kidang ta le vet hoita masanglai pe a inku zathuma pat sang khat chan ki ka hoadinga anachen naw mun num ta khat he heji Machu Picchu hi America gam Inca empire phat laya kun ana ahitai heji khupi hi 15th century lai a anaki sa hitan a khupi in ho Zanival hi granite sung ho a kisim a kisado ngen hi akisa hoidan le asung ki kaimat hoidan hi asung khat le sung khat ki ka hi paper khat jingjong ki heng lu theilo hi hiji a hi ling pi ki ho ting jong le imacha tilowa asu si zolo hi ahile ipidinga hi chi khopi hi anasa kho kho wa chule chutia chu kum zakhat wal zen chu don lo dai lo a ki koi jing ahidam ti hi mihim atam zo lung don lakhat cha hi research tampi hon ata sanu chu ahile hichi khopi hi Inca emperor ho neile godinga ki sahitin ata sanun abangin lengdang ho akun lengte ki sel do a akhin sun theidinga ki sahidin ata san kinun hi hichi agammi Inca ki ti ho hin hichi Machu Picchu mul thinga anagel je un koima paujong analut sa lo a hi hiji achu Machu Picchu khopi a hi temple tampi ki sajong hi thei hi mancha hoi pen le imajosi a hoi pen manga ki sim hichi hol achun temple of the sun ki ti hi khat hi Machu Picchu hi khopi hi ipiji penta a ki sa ham ti tu chana he do a hinai pun a hinla a khopi hi mi hon achut lut a avet theidinga phalna tan hi 1528 kum Machu Picchu ki sa kal kum zakhat thin masang donin Spanish te hin Inca empire hi ahin to phatawin hiji chun Machu Picchu khopi mi te hin a khopi hi ahin la pi wa ahin su sit kha te diu gin na je in a khopi anadal hatawin he a khopi chu akimu do a alampi ho aki he do theilo na dingin a khopi pam gammang ho chu mein a hal ha un hiji chun Spanish sepai ho chun Machu Picchu khopi hi anamu do thei ta puwin he 1572 a Spanish ten Inca empire azo wa atho phata jiun Inca mi te khopi lin ta tampi asusi un hichi hol achun Vilca Bamba khopi jong hi azawen he ahin la Machu Picchu khopi thu ki ji do na lekha am lo ji le alam pi ding dan amu do lo ji un a khopi chu mu do lo in ana pai ta na he kum jathum zo lampi ahin American explorer le historian Hiram Bingham kitipa he Kuzio zone in Vilca Bamba khopi amang sa chu mudo te ding kinem a agachin a 24 July 1911 in hechi Machu Picchu khopi hi ahin mudo in he heche agamu do zo akon kum zakhat wal zo tu hin Machu Picchu hi vanoya mihim ten visit a ha bol na pen mun cho hetai abana abula ane sayu kum sanga masanglang pe a chi na thip na ana khang to masa nail vadung pang a ana cheng ancient Egypt mi te tu ni chan gya jong mihim ten a chi na le athip naw a sei jingule imalam jo sia ana ching masa ham le paw lo le ai mets le architecture lama jong ana khang to ma jing Egypt mi te lo hlin na lin le thupi pen khat hichi the Great Pyramid of Giza hi hechi kidang ta thil hi tu chanin a hi bangin om jing na lain he hechi pyramid hi kum somnil sagi lut a ki sa hin 146.5 meter asang he pyramid khat kisim na hi SUV car gi dan to ki banga gi lelin block alo le sung 2.3 million alun in he tu ni chana hi atam zone pyramid hi alien ho sim hidinga ata sanjing na layo he pyramid hi agisa tira chu limestone a kizut hoi sela nisan ahin khoting wa set zo hi aji chu ama hi
dizat la a uma he echi pyramid amu zumlai he sum enga kisim ahin nisana hin khole wa set a mungamla ta akunin hoilama kun ki be jongle ki mu theidinga kisim ahi ahin la hi chunga chung wa set ho chu all in alado un Egypt gama muslim ta le inthupi ta ho sanan amangun ahi hiji chun pyramid of Giza hi 8 meterin aneu betan tuhin 138.5 meter boin asang tan ahi ahi le Egypt te chun mancha hoi ta tulaya ki mang ho zawlo a iti anasi mong ahdem eche songlin ta ho chu iti anakoi tu wa anasit tu mong ahdem ti hi mi himolong boina ta khat chahi mi atam zo ta sandanin Egypt mi te hin heche song ho tole na dinga hi nel di chunga thingpum azamuwa anatol le ohidin ata sanun hi heche a nel di ho hi agot ting atol le jong ha sakinin hiji chun anel di hi asu chet masat ohiding hi hnl di chu a chet ting le thing le sung ho achunga tol nup zo hiding dan hi ahin la kidang ta ki cho hi le he je pyramid ki sim na sung ho hi pyramid ki sa na akon kilometer som agamla tura ki tinamuna hi ala le ala abai na ding adang lo hi research mi ho chun as1 ki tinamun pyramid akon 900 kilometer agamla Nile vadunga hichi pyramid ki sa na sung ho hi amudo beb ki nu na hi hechi sung ai lo le block ho chu lengte in pi ho akimang in hechi block khat agi dan chu 80 tons agi zawin a hi hechi chu Africa gama sai pi som lani gi dan to ki bang ding a hi hechi ta banga gi ho hi iti atolwa iti momonga chu pyramid hi asa da uham ti hi theory za tampi awmin kum zakhat sunglam pi hin pyramid ki sa dan theory za tampi apodo nawin ahin la koimachan ahi le adi chat a he thei povin a hi 1981 achun hichi the Great Pyramid of Giza hi microgravimetry mangin scan abol nawa asunga hin indan khatbe kimuding hamti akhol jinglai un imacha amudo chompo win ahin la ascan naw lim khat akonin iti ki sa hi hamti neu khat ahin hedo panon hi pyramid hi asunglu nading amlo ji in aban khulbe ding dan chung talo hi iti ki sim hamti chu thu chom hi tale koi hona hin sim mong hi de hamti hi lungkham ta kha jong hi Greek historian Herodotus sun it's the Great Pyramid of Giza hi Egypt gama su changhon asa hidingin asain hi ahin la research atam zon hi chi hi apom povin hi Great Pyramid komdunga kisim Egypt lengte thlan khu ahin mudo wa konin heche pyramid jong hi Egypt ma lengmin thang ho thlan khu hidingin jong ta sanalin ta aneu na hi tuni chana hin iti kisima ipga kisim hamti khuldo hinai hi jongle Egypt mite chi na sandan cho hechi pyramid hi kum somni le segi lut a ki sa hi tiwang chin ta in a khuldo zona hi tune ding in hi chan chu hi intin su khilama jongle ki hethi mutin chitabang video ho imujing jeng thena dein ka channel subscribe ne bol pe unlang video like share ne bol pe divin ka hinti mun he tul hasunga 50k subscriber thinna te devin lungsit ten loi te hon share nei na bol pi jing devin kain thum kin ne he na bon chawin nung lang video kit ting le ki mu kit taw te la na bon chawin mangpha